كل شهر تجي معايا. بلاصة راهي présentée هنا les écrans، عندنا ستة les écrans، c'est-à-dire la réception des eaux من برا، le prétraitement، l'aérateur، décanteur، هو الاولين تعلمتهم معنا، واخيرا la libération تاع الماء المطهرة في الطبيعة. عندنا six écrans. صح، عندنا l'écran الاول يبين لك la cinématique générale تاع la station complète. L'écran deuxième، le début تاع la station، l'ouvrage de réception. صح. اللي فيه اول ما يدخل الماء، المياه المستعملة. فيه dégrilleur grossier plus relevage. صح، troisième. Ensuite عندنا dégrilleur fin plus le désableur، déshuileur. Après عندنا ال bassin biologique اللي راه مليها. Après la fin، la phase finale اللي هي stockage des eaux، l'eau brute. Le processus تاعكم هنا utilisé، c'est quoi؟ Les boues هنا، boue activée. Boue activée. Boue activée. C'est tout، هذا ما كان. لا لا، اللي مني. بسم الله، على بركة الله. Bon. خلاص، c'est fait؟ Oui. على بركة الله. بسم الله، بالبركة يا سيدي، بالبركة بالبركة. بالبركة.